새해 복 많이 받으세요. 나의 안에 거하라. 나는 네 하나님이니 모든 환난 가운데 너를 지키는 자라. 두려워하지 말라. 내가 널 도와주리니 놀라지 말라. 내 손 잡아주리라. 나의 안에 거하라. 나는 네 하나님이니 모든 환난 가운데 너를 지키는 자라. 두려워하지 말라. 내가 널 도와주리니 놀라지 말라. 내 손 잡아주리라. 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내 것이라. 너의 하나님이라. 내가 너를 복을 얻고 존귀하게 여기노라. 너를 사랑하는 내 여호와라. 두려워하지 말라. 내가 널 도와주리니 놀라지 말라. 내 손 잡아주리라. 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내 것이라. 너의 하나님이라. 내가 너를 보배롭고 존귀하게 여기노라. 너를 사랑하는 내 여호와라. 내가 Kunjamasa taqini jikxatasipkta. Jichhaxa machaq maraxiwa. Ukhamax jumanakaxa k'uchiki katuqapxam. Jichhaxa uñjtarakiñäni Taytitun arunakapa. Payïri Samuel uka taqs. A continuación, el estudio de San Juan con el pastor Oksu Park. Ukat David jupaxa sartarakïna, Judá tuqiru sartarakïna, taqpacha markapampi, ukata jupaxa, ukana Taytitun arkapa pasiñataki, ukanxa. Jupaxa, khitinakatixa sartkäna, taqpach querubines ukanakampi. Ukatxa machaqa otro uskusinxa ukata jupaxa sararakïnwa, ukata jupaxa aka Aminadab sata uka machaqa otororaki. Y entre ellos, algunos pensamientos provienen de la influencia del espíritu maligno. Ukat kunawsatixa jupaxa Abinadab sata ukanxa, uka chiqan Taytitun arkapa uka chiq apapkän ukaxa nayraqataru sarapxarakïna. Ukat Davidaxa sarakïnapi taqpacha, ukat jupanakaxa, kunaymana yanakampi jupanakaxa thuqupxarakïna, kunaymana phunchhawinakampi jupanakaxa ukana k'uchisipxarakïna. Kunawsatixa uka akanakun ukanxa, amparapa luqtarakïna arkapar ukat jupaxa, taqpach aka ukanakax jupanakaxa ukana sarapxarakïna. Ukata Taytitun kurusiñapaxa uka, ukatxa Taytituxa ukan usuchrantarakïna, ukat taqini ukana aka Taytitun arkap junto ukana jiwxarakïna. Ukat ukanxa Davidaxa ukan llakt'astaw jikxatasirakïna. Ukatxa jichhakama ukhama jikxatasirakïna. Ukata Davidaxa Taytur asxart'asin jupaxa sarakïnwa. Ukatwa Davidaxa janipi apnimkarakïnti, ukat jupax sarakïna aka Davidan markaparu sasina. Ukata Taytuna markaparu sasina. Ukata Taytun aka, uka tuqina jupaxa, ukat Taytuxa, ukata markaparu jupaxa yupaycharakïna. Ukatpi, aka Davidarux sarakïna, Tatitu jumaru bendeciraktam sasina, jupaxa sarakïna. Ukatpi, Tatituxa aka wali k'uchin aparakïna Obededón uka tuqiru. Ukat kunawsatixa ukana taqpach suqta kuti jupanakax chiqtapxarakïna, ukat jupanakaxa ukana apapxarakïna. Ukat Davidaxa ukana, jupaxa, Tatit nayraqatana wal k'uchisipxäna, ukat jupaxa wali suma isthapitkuna ukana k'uchisirakïna, ukat Tatituxa ukana, Tatituna markapa ukhama, jupaxa apapxarakïna. Akhakama ullart'arakiñäni. Janiw nax aka taq mar jakkiristapï saraktaxa. 1909 ukhan nayaxa yurirakiyäta. Akaxa 23 maraxaxa jichhaxa facilakpi armasxaraktxa. Ukata jichhaxa jakaskaktpï aka 2023 marakama. Jichhaxa 70 maranak pasxarakña, 80 ukha maranïxarakiwa. Ukat wali k'uchikipï nax jikxatarakitätxa. Jichhaxa aka taq maranak phuqtsti sasina. Ukat jakawix manqhanxa, ukanxa kunaymana, kunayman jan walinak nax pasañaxarakïnwa, ukat Tatitu nayampi jikxataskaraki. Ukata Tatitu taqi kunans nayar uñjarakit, ukak nax yuspagararista Tatit nayraqatana. Kunasatix nayaxa cuartel tuqit mistxayät ukhaxa. Ukatxa, ukanxa, aka khimchun uka utxa jikisirakiyäta. Ukat jichhaxa, wali suma, wali suma uta jikxatasina, ukan nax jakarakiyätxa. Ukatxa, ukanxa sapxarakitupï taqi aka jaqinaka ukana, ukat jupaxa, utap kuna bancuru churarakitayna. Kawkhantix nax jakayätha ukanxa, mä suma jaqipï jutarakix uka tuqir. Jumaxa, aka utxat uñt'tati sapï sarakitu. Janiw nax sum yatkti sasin, kunas kamachi sapï sarakta. Ukat jupaxa, dueñotampi, jupaxa aka utxa churxarakitayna. Walja manunakaniyät ukata bancuru churxatayna sasina. Ukata sarxarakïna. Janiw kuna utsa, ukata, uka utatxa, uka bancot, uka bancot yatxiripï jupax jutarakitayna, ukat jupaxa nayaru sarakitu, qhan awist'arakitu. Nayaxa ukatxa sapürjamaw Tatitur mayarakiyäta. Mä uruxa nax jaltxañ munayäta, uka campaña, uka Diego tuqiru. Ukat jupax sarakitu, jupax sarakituna. Nayaru. Janiw nan kuna sañaxas utkarakiti sasina. Diego tuqir sarañaxaw sasina. Jumax saram sapï sarakitux. Ukat nayax sararakta. Ukat jupax arkanirakituna. Ukat Diego ukaru arkanisina. Ukata uka auto manqhin palt'asapï panpachan sarasipkarakiyäta. Ukat kunayman jan wal aka banco tuqinakata, ukat jupax sarakituna. Nayaxa mistxam uka utata sapï sarakituna, Tatit nayraqatana. Nayaxa ukham ist'asinxa. Tatitun arsikt'arakituna. Jumaxa aka askichasmati sasina. Ukat nayaxa, Tatay, janiw nax ak askichkirist sasina. Khitis ak lurasp askicht'aspa sasina. Jumaw taqi akanaka askichañama sasina. Juma nayaxat palta sasina. Janiw nax iskayäti, Tatituru iyawst sasina. Nayatix jan walt'arpkax nayapi, ukat janiw nax ch'am tukuñaxäkit sasina. Ukatxa, nayax nayraqatpachapï, Tatitux sarakituna. Kunats jumaxa, nayaxat jan arxayta sasina. Ukat nax jupa uka gerenter saraktxa. Tatitxat arxayta jupara. Nayaxa mä jaqi utjitu nayana, kunjämatixa paskäna uk nax jupar sarakiyäta. Janiw kunsa nayaru saskarakitünti. Ukat aka gerentepax jumax mä dueñomat utji sapï sarakitu. Ukat kawkhans uka jikxatasin, alaxpachankiw sapï saraktxa. Tatitu nan uywirixax sapï saraktxa. Ukat nayan ukat sax sarakitu, jumaxa walikiskiw sapï sarakitu. Ukat wikan, nayaxa kutxa akhata sasina. Ukat nayaxa juk'ampi Tatitur mayarakta, jichhaxa jichhürpacha askichasisp sapï sarakitu. Ukatxa, ukanpï nanakaxa jaltjapxarakta. Kunawsatixa Mistsuñ munkayät. Janir casi nayax mä uta jikxatañaxänwa. Qawqsa wali suma utjäna jikirista. Janiw mä k'ata qullqisnaxa jikañpirkayäti, ukat nayaxa Tatitur mayäta, Tatit nayraqatanak nax mayarakiyäta. Janiw nayaxa uk armasiñ puyrikti. Ukat Tatituxa nayampi iskapunitayna. Ukat ich uküruxa. Ukapi wali, ukapi nayaxa Tatitur irnaqayip uñjañapi wali askïna. Ukatxa walja qullqipï munasirakïn uka alañataki. Janiw nanx mä waranqas utjkitunti. Ukat janiw kuns lurañ puyrkarakiyäti. Ukat Tatit nayraqatanx nayaxa mayarakiyäta, sapa alwanjama. Ukat uka tuqinxa, ukanxa, janipï nayaxa, ukatxa naxa ukana p'iqalt'ataw mantaña, mantarakiyät ukatxa. Ukakiw nayanxa, tarakina, Tatiturukiw nax mayarakiyäta. Ukat ukan mayisinxa, ukat mä uru Tatitupan chuymapa churakit. Jan jumaxa mayimti, jan ukasti, sikxatam uka utjata sapï sarakitu. Ukatxa, ukan manq't'asina, ukata, nakan utax jak'aru, uka auto thakxaruraki, pä pisun uta ukhan tharakina. Ukanakaniman yanakaw tharakina, wali suma tharakina, ukanxa, wali askirakinapï iglesia jist'arañataki uka tuqina. Ukatxa wali suma utarakinapï, ukatpï nax sikt'arak qawqha sasina. Uka 200 dólar ukhaw aka utaxa juk'at juk'at pagañataki sapï sarakitu. Ukat naxa Tatituru mayt'arakt wasitata Tatitur makhatasina. Ukata aka uraq tuqinxa kunaymana wali ch'ama. Ukat Tatitump ukan jikisxasaxa, janiw Tatitux nayata jithiqkitunti. Kunawsatix nayaxa ukata nayax Tatitump jikxatsina. Ukata khitits naxa sasina. Janiw naxa kuna asks lurkarakti sasin. Jumaw naru munista, jumaw nar yanapt'arakista. Jumaw narux munista sapï saraktxa. Janiw kunas, janiw mä k'ata waranqas utjkitunti. Ukat Tatitun thakipan sarasinxa, ukatxa taqi kunaw natak llakirakïna. Ukat mä pä kimsa phaxsi pasipansti. Uküruxa uka pachparakipï Tatitur makhatarakta. Kunjamas jumataki uñtatamaxa nan aka ut munasti aksma ukaxa. Ukata nayaxa, alwaxa ukat mistisina, ukaxa, ukapachpa, ukana, mä qurpachasiñ uta upkataskan. Ukata wawanakaw ukankarakïna. Ukata jilïrinakax sarisin, jilïrinakaxa mistsupxaraktin. Ukat arumaw jutaraki, aka utarayku jutasina. Ukat janipuniw nanx mä waranqas utkarakïnti. Ukatxa, chuymaxaxa, Tatitu churitani sasapï nax sarakiyäta. Uka arumaxa, uka pachparakipï, uka dueñompi jikisirakta. Ña 50 maranïxarakiyät uka tiempo, ukata jikisinxa, ukat jumaxa, jumatix uru jutkayäta ukaxa sapï sarakitu, uka ukhamasin, ukat nax juparu saraktxa, nayaxa, nax Tatitun wawapätwa, Tatitun irnaqiripät sapï saraktxa. Naxa Tatitun arunakap qhanañchiru aka markar juttha sasina. Ukata uka mä vecinonakaxa, mä qawqha vecinonakaw, ukata aka banco tuqiru, hipotecatapï sasina, ukat naxa Tatit nayraqatana mayaraktxa. Ukat Tatituxa nayarux sarakitupï uka ut churäma sasina. Janiw mä waranqas utjkituti, jumatixa churitataxa, wal nax yuspagaräma sasina. Ukata jupaxa nayra ist'aptasjama ukhama, jupaxa ukana lupt'arakina. Ukat khitisa akham ist'pana, niw nayaxa uka sañakpï pirakiyät, mä qawqhanak ukat jupax sarakitu. Nayaxa uka chicha don tuqin, aka chicha ukan iglesiaxa, nayaxa ancianotwa sasina. Tatituxa uka thakxaruxa mä uta wali suma uta churarakita. Tatitun wapatix ukham maytanix nayax kunjams nayaxa juparux janiw siristxa sasina, jumax jutam sasina. Uka ratuxa, uka phuchhitapaxa, uka ña yatiqañ utat mistxañampirakïna. Ukat jupaxa mä piano ukpi tukaskarakitayna. Janiw naxa ukaxa ukan amuyt'añ puyrkarakiyäti, alaxpacha sasina. Wali kunayman yanak jupan parlt'apiraktha. Ukat jupaxa nayaru aptañ munarakituyna, nayarux sarakitupï jupax. Jumaxa, ukat, ukhamax, jumaxa ch'usa amparampikiw jutäta, ukat amparampikit jutxata, janiti, janma, qawqs jumaxa wakicht'asma sapï sarakitu. Nayax jan amuyt'asapï 80 dólares uk nax wakicht'ir sapï sarakitu. Ukat jupaxa, waliki ukhamax, walik jutax sapï sarakitu. Lunes urunapï, sábado urkamaxa. Nayaxa sábado urkamaxa 80 dólares ukxa wakicht'añaxänwa. Janiw mä waranqas utkarakitünti. Ukata mä semanaxa. Ukata nayaxa uka 80 dólares ukpi wakicht'añaxarakin. Uka 80 dólares ukaxa wali qullqirakïnapï uka tiemponakax. Ukat nayaxa uka gerente, uka thaqhiri sararaktxa. Ukata uka gerente, nayaxa sarxawa sasina. Nayaxa jan juma llakiyasiñataki, nax sábado, nanakax sábado uru nayaxa sarxä sasina. Ukat uka gerentex sarakitu. Ukat jupaxa nayaxa jupa ukhamak uñt'ukarakitu, ukat sarakitu jupaxa. Jilata, park sapï sarakitu. Ukat mä juman mä thakip sist'antkirist ukhama. Ukat jupaxa jakt'arakïna qullqinaka. Ukata 10 dólares uk jupaxa. Ukata, ukat nayaxa bolsilloxaru luqantasin ukat nax ukata mistxarakta. Utar purisinxa. Mä warmipïnam kuska jutarakïna, ukat janiw nax sum yatkarakiyäti. Uka, aka uta alasiñ munarakiyäta, ukata, ukatxa, ukat jupaxa, uka 50 dólares, jupaxa churakitayna. Ukata jupaxa, ukata jupaxa, uka qullqi kutt'ayañapï jupaxa sarakïna, ukat jupaxa ukanxa. Uk uruxa, ak pusi 10 dólares ukpï jupaxa churarakitu. Ukata mä pañueltañast'asapï jupaxa churarakitu. Ukat 50 dólares ukhaw utjarakïna. 30 dólares ukhaw faltarakïna. Qhipürusti jawsanipxarakitupï. Mä masixa utjarakïna jupar uñt'asin. Ukat ist'araktwa, jan walinjam uñjata, janiw qullqix utjkituti. Jichhaxa mä negocio qalltaskarakta sasina. Ukat mä qullqi utji, janiw kuns lukiti, jumaxa 20 dólar ukha, jumaxa amtam ukat kuna utjatam ukhaxa, jumax churxarakitat sina, ukat nax wal yuspagarakiyäta. Ukatxa 70 dólares ukha utjarakituna. Uka walja qullqi nayaxa mä semanan jikxatarakta. Ukatxa 10 nanakampi jakapxarakina. Taqi ukana qawqha monedanakati utkan uk apthapisina. Ukatxa 80 dólares ukat jikxatxapxarakta. Ukata jilanaka jupanakaruxa, nayax mä utaru sararakta Taytun arunakap qhanañchiri. Ukat ur jornalapi ukanxa Taytun arunakap qhanañcharakta. Arumaxarakina, ukat jupanakaxa, tukuyxapacha nax utar kutxañ munayati. Wala wasirux purintarakina. Ukat dueñox sarakina. Janiw sombrillax utjkiti sasina. Janiti jumaxa aguacero pasxpan ukat juma sarxasma sasina. Ukat nayaxa aguaceron sarañ munarakiyäta, jurintitpan sapi sarakiyäta. Ukat naxa ukana q'alpinax jurintayasirakta aguacerompi. Ukat jupampi parlt'asisxa. Tatitump parlt'asinxa, Jerusalén markxa jumaxa qhanañcharakiyäta Tatitun arunakapa. Jan kawkhan ikiñapa ukat jumaxa uka manqha ch'umi taypinakan ikirakiyäta. Mä jichhürjamaxa. Kunastix aguacero purkäna ukaxa, kawkhan sumax aguacerot imantasiñ purkät. Tatitu, jumaxa kunayman jan walinakan jakasina. Nayjamax, nayax kunatsa nar ut churista sasina. Kunats nar ut taqi munista sasina. Ukhama naxa utaru kut'xarakiyäta. Ukat utanx taqi kunaw askicht'ataxarakïna. Nayax kawkhan thakayätxa. Tatitump Jesucristomp nayampix mayakïtatpi. Janipi nas kunanïkayätsa. Tatitu nayana uywirixana. Jupaw jakäwix irpnaqarakïna. Jakäwix taypinxa. Kunaymana, ya, kunayman walja urunakan nax qullq munayäta. Janiw nayaxa, janiw khitirus siskti naxa ukxat siskarakiyäti. Jan ukas Tatiturukiw arxarakiyäta. Tatitutak nax suyarakiyäta. Kunastix taqikanak paskan, ukhaxa Tatitu churarakituna. Uka Tatitu ukxat nayaxa lup'kt ukhaxa wal yuspagararakta. Aka Tatitupi nayamp chika jakaski. Janiw nan kunax nult'awixas utjkiti. Kunayman, janiw qullqiyanaka jan ukasti aka k'umaraskañ tuqitsa. Familiax tuqinsa ukapachparaki. Taqi aka jan walt'äwinak maysar apawachasina. Nana masinakaxaxa, uñikat ukhaxa, jupanakaruxa, jupanak uñikatsax nayaxa wali k'umarki sarnaqaskarakta. Chiq qhanpachansa. Wal aski tuqinxa. Ukat kunastixa avión tuqin makattan ukhaxa. Walja taqini jupanakaxa qaripxaraki. Nayaxa kunas makataskta ukhaxa. Ukapi wal askixa. Nax wali ukat autorus ukapachpa makataskarakta. Nayaxa aka tuqin, pulpit tuqins parlaskarakta. Ukapachparaki ch'am churaskitu sayt'askarakta. Ukapachpa Tatituru yuspagararakta. Urasaxa, kunawsatixa Tatitun jawsankit ukhax naxa. Naxa wali k'uchi jikxatasirakta. Nayaxa wali suma utaw utjarakitu. Nayax khititsa. Janiw narux khitista qhanañchkituti. Jan ukasti aka arunakap ullart'asakiw, Tatitu nana juchanakax jariqxitu wilapampi sasina. Ukat nayaxa Uka iglesiat ukjist ukhapi nayaru maysaru apawachapxarakitu. Janiw khitisa nayampi parlañ munxarakïnti. Uka ratuxa, ukat nax sarañ markat seminario tuqiru. Janiw kawkhansa, ukat ak tunsu tuqir sarasinxa. Ukat Tatituxa, ukana nayaru amnaqañatakiw jupaxa ust'asiraki. Nayax chiqpachansa qullq qhatxa, janiw naxa qullq anch munirikayäti. Ukata aka Seúl tuqir jutasinxa, ukata kunjamsa uka ut altan samkäkaspas ukhampi amuyaraktxa. Nayax chiqpachansa, akax wali, walja qullqis kustkaspa ukhama. Ukata mä markar sarasin, uka ch'umi manqhar sarasinxa, ukan alsna sasina, mä ut alaraksna. Mä uraqi alasina, ukat jiwasaxa ukana, ukat ukana, aka uraqi churarakstu, aka Seúl tuqinkasinxa, jichhaxa mä suma uta alasina. Ukata aka mä awatiri umiñun sata, jupaxa uka tuqina alxarakitayna. Ukata mä uta uka qhipar alasina, wali suma lurakitayna, ukatxa. Jiwasa jakkasinxa, jiwasax jakkasin irnaqkasina, janinax Taytumpi. Janinaxa Tatituru uñjkti. Ukata aka Tatitux aka qullan arunakan qillqt'ataskix ukarupi, uka qullan ajayu nayaru amnaqarakitu. Akan mistsupxarakipi kunaymana jupanakaxa wali, jan wali jikxatapxi. Jupanakaxa qullqi laykukiw jakapkaspas ukhama mistsuraki. Ukat nax kunasta jakta ukhaxa nayax Tatitump jakt ukhaxa. Tatitumpi, Jesucristomp jakkasinxa. Nayax jan walt'aynakaxa jutharakinawa. Uka pachpa t'aqhisiñas utharakïna. Pero Tatitupi wali chiqaparu nayaru irparakitu. Kunawsatixa usuntkayät ukhasa Tatitun amparapaw nayampi iskäna. Estados Unidos markanxa maymaraxa janiw Israel markakïkänti. Aka muntpach enteron kunayman gobiernonaka jiwasax jikxataraktan. Tatitun bendicionap katuqaraktan. Uka pachparakipï Tatitun amparapaxa janiw nayat jithiqkarakïnti. Ukat wali yuspagararakiyätha. Janiw taqi jumanakaru arxat'apkarakisma Tatit nayraqatana. Nayax kunayman jan walinaksa uka pachparakiw pantjasiraktha. Urasanakaxa uka pachparakiw colersayitu. Ukata kunayman aka tuqin nayax sayt'ataskta ukhaxa, ukat naru nax Tatitur yuspagararakta. Kunantixa uka yaqha iglesianakaxa jupanakaxa mistxañapapi 60 maranixapxi ukhapi mistxapxaraki. Ukat aka Misión Buenas Nuevas ukat janipi utkarakitux. Janiw khitis narskitisipat aka tuqit saraqamsa. Ukat naxa, nayaxa wali Tatitur yuspagararakta. Ukat nayaxa akana jikxatsirakta. Kuna jan walt'äwinakasa. Janipi, janipuniw taqi kun nayaxa pasarakta aka uraqina. Tatitu nayampi kasaxa, jupaw irpaskarakitu, jupaw arxayaskarakitu, ukat nayaxa wali yuspagaratha. Tatitu nayampi iski. Nasa, jani nax kunjama jaqïkasa. Nayaxa kunawsatixa maynixa akhamanak pasipan naxa lup't ukhaxa, wal naxa yuspagararak Tatituru. Ukat jichhüruxa aka arunakapanxa sipi suxta t'aqapanxa. Ukata, ukxat nayax jumanakxat parlt'añ munaraktha. Akanxa sarakipï. Kawkhantixa aka arunakapanxa mistxa, Israel markaxa, jupanakaxa apanukurak arca tuqita apachtapxarakïnaw. Akanaka jupanakaxa Davidan markaparu apaniñ munapxarakïna. Aka phisqa t'aqapanxa sarakipï. Tatitun arcapasti mä chacha carreta apatxaru apxatapxäna, ukatsti Abinadab siski uka jaqin utapatxa apasxapxänwa, uka utasti mä jisk'a qullu patankarakïnwa. Abinadab jaqin yuqanakapasti Uza akhamarakin, ukanakaxa uka Tatitun arcapa apiri sapï saraki. Uka Tatitun markapar apanxañatakixa. Ukat jupanakax ukana irnaqaña qalltapxarakïna. Aka mä machaqa utxara uskapxan ukat Abinadab ukaru ukatxa. Ukat kunawsatixa. Ukat pusinxa sarakipï. Ukat kunawsatixa Abinadab uka tuqita apapkän ukhaxa. Aka Tatitun arcapa ukata uka nayraqataru sararakïna sasina. Ukañkamasti Davidaxa taqi israelitanakampisti Diosan nayraqatapan sarapxarasin taqi ch'amanakapampiw q'ucht'asisas ukhamaraki thuqt'asisa arpanakax tukt'apäna ukhamaraki saltierunaka, panderonaka, castañuelas ukhamaraki platillo sata ukanakat tukt'asisa. Kunapachatixa era de Nacon sata chiqaru puripkäna ukapachasti carretera qatatipkänsa uka wakanakaw lanktasipxäna. Diosana arcapasti niyapunirakiw jalaktana ukatwa Uza sata jaqixa amparapampi luqtäna uka arca kathapiñataki. Ukham uñjasinsti Diosaxa colerasinwa ukatwa Uza jaqiruxa pachparu jiwayäna. Uza jaqisti pachpa uka Tatitun arcapa jakarpachakiw jiwatax uñjasinxa. Jupanakaxa aka arkxa mä sacerdotjama jupanakaxa apaqañanakapana, ukat jupanakaxa aka wakanakax qatatipkäna, ukxaru jupanakaxa qatatipxarakïna. Ukat Uza yayu sata, kunastix aka wakat t'iskäna ukhaxa. Janini jupanakaxa katuñanakapäkänti. Jupanakaxa buey uka wakanakaru kathapiñanakapäna. Aka wakanaka qatatipkäna aka carretanakxa, ukat jaqi, ukat jupanakatakix, jupanaka, aka wakaxsa t'isktakispaw sasina. Ukatxa, jupanakaxa, kathapiñanakapanapï wakanakaru, ukat jupanakaxa, arkaru kathapipxäna. Kunasa akan wal importante misturaki. Aka arka sañ munipï Tatitu. Ukat jiwasaxa, kunat jiwasax Tatitur kathapiñani, wakaru kathapiñasa. Ukat jupaxa, uka pachpanxa, ukat jupanakax jiwapxi. Aka jaqixa Tatitur kathapiñ munki ukaxa, mä jan amuyun jaqipï uk luraspax. Jupanakaxa, uka Tatitun markapa, Israel markax wali thuqt'asisapï sarasipkarakïna. Ukat jupanakax wali k'uchiki sarasipkarakïna. Ukata, uka arka apt'ata sarapxäna, ukat jupanakaxa, ukat kunatix jupanakaxa, ukat janipï kunjamas Israel ukxa, jiwas markasanxa, ukata jiwasaxa, Ukata aka wakaru nasata, uskusapï, ukat irpiraktun. Kunawsatixa uka pitata kathapis sarta, ukat wakaxa janipi jupaxa arkakirakstapï. Ukat jiwasaxa, uka waka chinuñapakpï kathapiñasarakix. Janiw jiwasaxa aka arkar kathapiñasäkiti. Tatituxa, Tatitupuniwa. Uka ratuxa, ukat jupaxa, uka ark kathapin ukhaxa. Janiti uka usaka, ukhaxa, ñapuniw aka arkax pakjasasina. Aka arkax Tatitun uñast'ayapapï. Usa jupaxa Tatituru imi sañ, ukpï sañ munarakixa. Ukat jiwasaxa Tatitutaki irnaqtan sasin. Janiw jiwasaxa kuns Tatitutak lurksnati. Jiwasaxa Tatitun munasiñapak jikxatañasaraki. Jiwasaxa uka wakana pitap kathaqaña. Aka arka kathapin Tatiturus kathapksna uk sañ munaraki. Ukax janipï khitis uk lurkarakspati. Ukata kunayman jan walt'anakax nan uttharakïnapï, janipuniw kunasa jasakïkänti. Sapa kuti ukax pasarakïna kunata. Tatituxa nayaru wayjasitu, nayaxa jan walt'äwinakasa pasapunitu, ukats Tatitux narux munasipunitu. Alwanakax, oracionakaxa na Tatituru, kunatix nayar jist'arat ukat, awisax Tatitur makat, ukat uka pachparakiw yuspagarakta. Ukat masurti jichhürusa wiñaykama ukhamapuniniw. Ukatxa janiw nayaxa Tatiturux wayjaskti. Tatitu nayaru wayjasiskarakitu. Ukat nax Tatitun arunakapa qhanañchaskarakista aka tuqina. Jichhürtix nayaxa jan parlxa ukax naxa, janiw arxañäti, ukhamaw jumanakax uka pachparaki. Jumanakaxa k'umarasipktati, kunaratkamas ukham k'umarasipkata. Janiw khitisa jiskaspati ukxa. Janiw jiwasaxa kunsa yatktanti, qharürux kunas purinispa, kuna jan walt'äwi usuntañas purinispa, usuchjasiñasa ukxa, jiwasaru imasiñaxa. Janiw jiwaspach uñjkaraksnati. Jumanakatixa Tatitur iyawsapkta. Jumanakpachpa uñjasiñ munapktaxa. Jumanakpacha sayt'asiñ munapkta. Jumanakax askinak lurañ munapxäta. Uka maysaru uñtasinxa, Tatituxa, kunastix nayaru wayjasitu, ukapï wali askixa. Tatitu nar irpnaqit ukaxa, ukhaw naxa chiqar sararakirista. Tatitutix jichhür jawsxitani ukhaxa. Uka ratuxa, nayaxa phisqa k'atanakampi nayar churit sasin janiw ukhamäkaspat, jan ukasti, jumanak jakawinakamanxa uka pachparaki. Ukata, ukat jichhaxa, wali sum jakaw janiw jumanakax thaqhapkaspa. Kunastix wali jak'ankasipki Tatitump ukaxa, ukham jakawi churapxarakïtam. Ukata, jichhakam jakasin nayaxa. Kunayman jan walt'aynakapi pasarakitu. Ukata, ukat kunastix naxa kuna jan walt'aynakas utjaskpan. Janiw nayarux kunasa jan walt'äwirux purïkarakituti. Tatitu jakaski. Ukapï jiwasan Tatitusaxa. Tatitu jiwasampi jakaskaraki. Ukata anchhit aka uraxsan jikiskarakta. Ukat nayaxa, uka jiwasan aka iglesiasan janiw utjkiti jubilación. Moisesaxa jakiw ukhakamaw sasina. Ukat Tatituxa, uka taqi jiwasan jakawisat Tatituxa uñjaraki. Kunayman jumanakan utjasku walja qullqinisipkamsa. Janiw khitisa jumana qawqha jupaxa wal k'umarasipkamtsa, janiw kunawsa sumanakaxa yuqapxasma, janiw khitis yatkiti. Natix iyawstan. Tatituru jiwasax iyawstan. Ukatxa kunasa Tatituru wali aski yuspagarañaxa. Jan irnaqasa nayatjama. Tatitutakitix maynix irnaqix ukaxa, juma nayara ukata, uka Tatitu nan munasiñapa, ukata Tatitu. Ukat jumanakpacha uñjasipxam ukhaxsti. Jumanakaxa, ukatsa jupapachpa uñjaski ukhaxa. Ukat jumanakpacha uñjasipki ukhaxa. Jumanakar Tatitupi uñjanakama. 10 sipan juk'ampi uñjapxarakitam. 200 sipan juk'ampi uñjapxätam. Ukapi wali askiraki. Chiqpachansa. Jumanakaxa wali suma utanipxasma. Ukapachparak qullqinipxarakisma. Taqi akanakxa lurasipkasmapï jumanakaxa. Khitiskpansa, Tatitutix jawsxtani ukhaxa, janit na qharuru jiwkirista, nayaxa ukham, janiw khitis ukham parlkaspati. Nayaxa mä munasitaxa naxa, mä urumpi janit churkitasma, mä urumpi sasina, ukaxa, Tatitutix jawstani ukhaxa, yuspagara Tatitu sasina, ukhamak maynix sarxañapa, ukat jumanakaki parlasipkät ukhaxa. Ukat jumanakaxa sarinakamapï Tatitun muniñaparjama. Ukat Tatituxa jiwasaru wal munarakstu. Ukat aka jakawi utjaskstu ukaxa, jupaw irpnaqañapa, jupaw uñjañaparaki. Uka khititixa, kunjamtixa, qullqinïsikpasa, wali suma awtuni, ukhakamaxa, walikïskaspaw. Chiqpachansa, janitixa Tatitun irpnaqatak jupaxa, janiw kunjam sarnaqkaspati. Ukat jupaxa, aka Tatiturus uñjkaspa ukhampi sañ munaraki. Ukat jupaxa jiwaraki. Qalltatpacha jupaxa aka, qalltatpachati jupaxa wali suma, aka vacarupi jupax kathapiñapax, janiw jupaxa, janiw aka arkar kathapiñapäkiti. Janiw jupaxa, aka Tatitur jupax uñjañ munañapäkiti. Tatituxa, ukaxa, wali jan walipunïspapï. Kunjamas uka Tatitux Tatituspa. Tatitu wali ch'amani. Tatitu, chiqpachansa janiw aka muntpachas juparu atakañ munaskaspa, janiw Tatitur atipañ puripkaspati. Qawqhanis uka Tatitur jiwasaxa iyawsaskaraktan. Janiti jumanakaxa Tatit nayraqatana, jumanakaxa kunayman lurañanakama. Mä tiyapi utjarakïna. Jupaxa uka iglesia Presbiterian tuqiru sararakïna. Ukat jupaxa taqpach jupaxa, nayax juparu, kunaymana jan wali arunak jupaxa parlarakïna. Tía, kunat sumar ukham arxaytam sapisarakti. Janiw nax yatkti. Ukhamaki ukham parlana sas ukhamakpi sarakïna. Janiw nax jupa tiyarux nuwkarakiristi, janiw nax jupam nuwaskiristi. Ukat nax saraktxa. Ukat uka tiyax sarakituna. Jumaxa, wali jach'a awatiritaw sasina. Qawqha sumaxa ukat sarakitu. Ukat jupaxa. Kunastix jumaxa taqpacha qullqti jumaxa gankata ukhaxa, nayaru churitat sina. Ukat jupax sarakitu. Ichhaxa qullqi katuqasina. Ukat jupaxa, taqi jupanakamp, jupaxa wali qullqi katuqaraki sasina. Nayaxa mä ut alax juk'ampi, suma ut alax sasin. Janiw jupamp parlt'apiñ purkayäti. Ukat tía sarxä sasinpi saraktxa, kawk sarät sasina. Jichhun uka tuqiw nax jaktha uk sarxä sasinpi nax sarakta. Janiti nax aka utkt jumatak alktha sasina. Ukat nayax chiqpachansa. Ukat uka ancianonaka uka iglesia tuqinxa mä departamento nayatak alañ sapxarakitayna. Janiw nayaxa ukhama jaya amuyt'asinsa. Ukat yan utapat mistxasin nayaxa saraktxa, nayaxa lup'iraktpi mä departamento alasina. Ukat Tatitux chuymaxar sarakituna. Uksupar jumaxa wakichasin munta awkixat jutaki. Janit juma awkixat ukhana yanapkäma sapï sarakita. Mä departamentompit nayaxa askicha jakawixa, ukata mä yatiñan jaqixa. Ukaxa Tatitun amparaparupi jutiripxach katuyxañapax. Mä jisk'a utaskpans, autoskpasa, ukanak lurapxarakismapi. Ukata kunastix jumanakax lurapkta. Ukaxa Tatitumpix janipuniw mañaxa igualkaspati. Ukata jumanakana familianakamaxa, jutirimasa familianakamasa, kunawsatixa Tatitun amparapar katuyataxi ukaxa, ukanxa janiw chiq qhana jumanakaxa, kunjams maynix Tatitun amparapar katuyasispa ukxa. Janiw mä suma jakañas utkarakiti. Kunasti jakayata jakawix ukhaxa, ukhaxa nä pachpapi, nä pachpa jakañax jakän ukhaxa. Ukata, kunasatix nayaxa familiaxam jakayat ukhaxa, janiw nax uk lurkarakiyäti, kunata janiw aka Tatituna jañapax utkarakiti. Walja maranakapasxa, jichhaxa jilïrixaraktwa. Chiqpachansa, nayaxa sarakiristpi, Tatitu, nayaru imarakitu. Ukatxa, janiw naya pachpaxa irpnaqasiñ purirkarakiristi. Tatitu nar imitu. Kunjamsa aka rabino Israel markatxa nayaxa parliristxa. Kunjamsa nayaxa aka qullan arunakamp atipirist sasina. Jupaxa wali jach'a aka muntpachan wali uñt'ata. Kunjams jupaxa nayampi chuyma, ukata Tatitu jakaskixa. Jupatix jumanakan jakawinakamata dueñoxi ukhaxa, jumanakaxa chuymanakaman uka iyawsañanakamaraki. Aka muntpachasa kuna ch'amakaskpan. Nayan qhanaxati Tatitu ukhaxa, ukhaxa taqpacharu qhantarakirista. Aka uraqis inasa manq'ata utjañaniskpan, Tatitu. Aka uraqis mundos ch'amakankaskpan, Tatitu nar qhan churitaspa. Janiw jumanakax nayramp uñjapktati. Aka Tatit tuqipi taqi akanakaxa uñjasirakixa, jumanakaxa ukaruki iyawsañanakama. Aka jumanakan jilïrixapxät ukhaxa, kunaymana walt'äwinakasa. Ukata jumaxa Tatit nayraqatana, janiw kuna jan walt'äwis, wali askipuniw Tatitux aka uraqina. Jumanakatixa Tatitun amparapar taqi kunan churapxäta, ukaxa wali ukanxa Tatitun amparapapi wali qhana, wali askiraki. Ukata, chiqanayjama, ukata, kunjamasa, aka uraqina, naya nayraqatanxa, kunjam Tatitux nayan irpnaqaraki, ukanak nax uñjarakiristxa. Usa jupaxa, kunawsatixa t'isktana, aka wakax t'isktan ukhaxa. Kunawsatixa ukana Nasapata katuytan ukampix ukaxa. Janiw uka wakaxa unxkaspati. Uka wakar jupaxa kathapiñaparaki. Tatitupï uka arcar representaraki. Ukat Tatituxa, janiti usäkaspan ukaxa jupaxa, ukhampi ukaxa pasarakispa. Ukatpï jumanakax Tatitur arkañanakama. Jumanaka ofrendanaks churapxarakisma. Ukat jumanakatixa kathapiñanapxäta Tatituruxa, ukxa janipuniw kunäkipans paskarakispati. Tatitu jumanakaru uñjañanakamaraki. Kunsa lurasipkam, Tatitutixa jan jumanakar irpnaqapktam ukaxa, jalaqtapapxamanitawa. Kuna jan walt'äwinakas utjaskam. Tatituti jumanakaru uñjapxätam ukaxa, ratuki jumanakaxa sartasipxäta. Ukata jichhaxa Tatitun arunakap qhanañchkasinxa. Nayaxa, tukuyxiristi, nayaxa, janiti naxa juk'ampi sartañ purirxäsina, akharu jakawixax tukuyxi sasina. Walja kutiw naxa ukhamanaka uñjaraktxa. Ukat Tatituxa, nayaru imarakitu, uka pachparakiw irpnaqitu, nayaruxa. Ukatxa, kunaymana nayana ch'amaxaxa, ukat kunasa wali askiraki, ukat nayaxa ukak uñjarakirista, ukata jichhaxa. Aka qullan arunak uñjatirasinxa. Mä juk'ampi ullart'añäni. 90 t'aqanxa sarakipï. Ukampisa aka urpacharakiw Davidaxa Dios nayraqatanxa wali axsart'apinxa, ukat art'asirakïna, janiw wakispachati Tatitun arkapa apañaxaxa sasa. Ukat Uza ukax jiwxäna ukaxa, chuymapanxa asxar uñjarakïna. Uza jiwxipanxa, jupaxa Tatiturupï kathapiñ munarakïna, Tatituru kathapiñ munäna. Uza jupax jiki ukaxa, Uza jupatix jan jiwkaspänxa, uka Tatituxa jiwxarakispänapï. Ukatxa Uza jupaxa, ukat Tatitux jiwxarakïna. Ukatxa, ukat Tatitun munasiñapatxa, taqi, taqi kunaw kunjamtixa, aka Tatitun arunakapati uñjatsna ukaxa. Ukat Davidaxa Dios nayraqatan wali axsart'apata, ukata art'asirinakax janiw wakispachati Tatitun arkapa apnaqañaxa sasin. Jupaxa, uka arka apnaqañ munarakïna, ukat jan jupax apanxarakïnti. Ukata, kunjamtixa jani Tatitun arkapa apaña munkxapxänti Davidan markaparu, ukatsti Obed Edom sata jaqin utaparu jaytanipxañapatakiw arsurakïna. Jupasti Gat siski ukaxa chiqankirirakïnwa. Mayaki ullart'apxañänaki 11 t'aqapa. Tatitun arkapasti Obed Edom sata jaqin utapanxa kimsa phaxsiw ukankäna, Tatitusti juparusa ukhamarakiw taqi familiaparusa wali bendecirakïna, sasina. Akanxa, Obed Edom jupaxa, akanxa, kunaksa. Aka Tatitun arkap ukak jupaxa apanrakïna. Ukat jupaxa, janiw jupaxa walja maranak paskarakïnti. Janikasti, Uza kutaqinx maranak akunkaskäna sin. Familiapasti, Tatitun arkapxa, ukasti, jupaxa ukanak utjarakïna. Jupapi uñjañ munarakïna. Aka Tatitun arkapwa, jupax uñjañ munäna. Obed Edom ukansti. Obed Edom Uzan ukanxa. Kimsa phaxsiki Obed Edom ukan jikxatasirakïna aka arkanakaxa. Kamsas aka arunakapax parli. Mayampi ullart'añäni aka 11. Tatitun arkapasti Obed-edom sat jaqin utapanxa kimsa phaxsiw ukankaskäna. Tatitusti juparusa akhamarakwa taqi familiaparusa wali bendecirakïna sasina. Ukata jiwasaxa Obed-edom ukhamapï ichha tiempoxa. Jiwasaxa Tatituw jiwasanakantaskaraki. Chiqpachans jiwasaxa Tatitumpi isktan. Ukaxa janiw aka Obed-edom jupaxa kuna asks lurkän, jan ukasti Tatitun ukan utapan uka arkapakiw jikxatsin, ukata bendición jikxatarakïna. Janiw jiwasax kuna asks lurktanti. Tatituw jiwas layku irnaqaskan sasina. Kuna jan usa luraskañäni, jan ukasti Tatituw jiwasan chuymasan jikxatañäni ukaxa. Jiwas manqhanxa Tatitu kunaymana ukampix taqi kuna lurasirakini. Jiwasa aka qillqatanak tuqikiw jiwasaxa yatiraktan. Jiwasaxa lup'iraktanpï sapa kutiw jiwasampiski. Kunasti jan walt'ayanak purki ukaxa yanapt'itu, bendición churakita, ukatxa munasiñap churarakitu. Ukpï uñjaraktana. Ukapï Tatitun munasiñapaxa. Usaxa, kunastix wakaxt'istkan ukaxa, jupaxa uka trinuñapak kathapiñarakïna. Ukata jupaxa arkpi jaljatarakïna kathapiri. Ukat jupaxa, usaxa ukhamapï jupaxa sañ munarakïna. Aka carreta tiyaxan ukat mistkayät, ukat nakupi na manqhixa. Nit mä departamento alañaxäkaspas sasin. Ukat Tatitux nar arxayarakitu. Uksupar. Jumaxa taqi kun awkixat ukataki jumax wakichäta. Jumaxa aka departamento ukampiki, ukata. Nax aka ovejax kunasa pasin. Tatitun amparapankaskasina. Ukata, ukanxa. Ukat Tatitux nayaru imarakitu, ukat narux jupat uñt'ituti janicha sasina, ukata yaqha tuqinsa, ichha alwan nayaxa. Aka 2023 ukanxa nayaxa, nayrïr domingonxa, kunjams jiwasaxa, aka marax jakañasaspas. Nayaw jaktin, kawkhankasktansa. Jiwasaxa, kunjamat, kawkhans jiwasaxa wali suma k'uchiki jikxatsiraktan. Jiwasaxa ukpï yatiñasarakixa. Kunawsatixa nayana jakawixa Tatitun kask ukaxa, Tatitun munasiñap taypinktan ukaxa, kunawsatix Tatitun nar imkitu ukaxa, Tatitun nayaru katxaskitu ukaxa, ukatpï Tatituna bendicionap naxa katuqarakta. Ukata jiwasaxa, awkixapat jumanakaxa, nayaxa askin jakasisina. Kunawsatix awkixat ukaxa, Tatitux nayatxa wali suma jikxatasiski. Ukat Tatitu nayan kunjamti jilïrixa ukhasa uñjarakitani. Ukat Tatitumpi jakxaraki. Uka chuymaxa, uka jumanakantix ukhama. Kuntix jumanakax juma pachpa luraspkta ukxa suyt'xapxasma. Tatitun amparapaxa, jumanakaru yanapt'apxarakitam. Ukapï jumanakaxa uñjapxarakïta. Kuntix Satanasaxa jiwasaru kunaymana jiwas pachpanxa, wali suma uñjasiñ munapxañäni, ukaxa Tatituxa, kunawsatixa Tatitux uñjkistu ukaxa, supayax janiw kuns lurañ puyrkiti. Uk jumanakaxa qhan yatiñanakamaraki. Aka kanan uka tuqinxa akhanxa. Kuna jilïriskpasa, jutiriskpasa. Khititixa maynixa uka jupanakpach wakichiki ukaxa. Chiqpachansa Tatituw imarakistu. Ukata, ukham iyawsäwi utjkstan ukaxa. Tatit manqhan jakkan ukaxa. Khititix Tatitun jakki ukaxa, inas jan wals luraskpan ukaxa, nayaruxa wali yuspagaraktha, aka Tatitun arunakapa qhanañchasaki. Ukat aka thakinaksa uñast'ayarakitu, aka mundpachan qhanañchañapa. Aka 2023 uka maranxa, ichha machaq marankasinxa, jiwasanakaxa, jiwasan lup'iwinakasanxa. Ukan jiwasaxa susuñasarakipï, nayaru Tatituw imañapa sasina. Jiwasaxa, jiwaspach uñjasiñasa ukhama. Ukata chiqpachansa. Akham chiqti uñt'añan ukaxa. Ukat nayaxa taqi jakawixa Tatituru katïrista. Ukapi wali, wali askiraki, ukata Tatituna taqi kuna yanakatsa naru uñjaskarakitani. Jan jumanakaxa lup'ipxamti, akaxa, aka jutirisa nan awkixa ukanaksa, jan ukasti taqi uka yanak uñt'araki Tatituxa. Jichhüruxa. Jumanakatixa anchhichkam jumanaka katxasipkta jakawimxa. Askin jakañaxaw, lup'iñaxaw sasinxa. Na pachpaxa, nayax kunastix irnaqkä ukhaxa. Nayaxa jan wal luraskta sasinxa. Ukaxa Tatitux nayaru uñjapuntanipï. Nayaxa, na pachpaxa, janiw uñjasxäta, jan ukasti Tatituru katuyxta taqpach jakawinakaxa. Tatitux janiw nay uñjasax uttaskanti. Ukax wali jasakipï. Maynitixa jani asxart'añax utki, jan ukasti jupa pachpa, jup chuymapxa, jupa pachpa uñjasiñpakan ukaxa. Tatitu taqpach apxariyasinxa, ukat jupaxa. Ukaxa, jan tukuskiripï. Jupa pachpa uñjaskan ukhasa, ukapï wali suma jakawi jakarakini. Nayaxa janiw na pachpa qullqxa uñjkarakiyäti. Nirakiw ukata walkuti nayaxa irnaqasinsa ukat chiqpachansa. Khititix nar imkitaspa ukaxa, Tatitukiw nayar uñjarakitaspa. Jumanakax ukaru iyawsañanakama. Jichhüruta. Kunasixa jumanakpacha uñjasiñ munapxät ukaxa. Tatitun amparapati uñjkitan ukapï wali askixa. Jumanakax maysar apawachapxam jumanakpach uñjasiñ puripkta ukanakxa. Jan ukasti Tatitu jumanakar uñjasipkatam. Ukata Tatitutakiw jakarakï sasina. Jumanakatix ukham chuymanipxät ukaxa. Ukat Tatituxa jumanakaru uñjapxarakitam. Uka wali aski thakiraki, janiw uka ukham thakix utjkiti. Usa jupaxa, jupax Tatituru uñjañ munäna ukat jupax jiwaraki. Jan jumanakaxa Tatituru uñjañ uskusipxamti, jan ukasti, kunjamar jumanakaxa Jesucristona nayaxa ukata nax wastata. Janiw khitisa nayar uñjirix utjkiti sasina. Janiw naxa ukata manq'at utjatapasxa sasini. Janiw ukatxa Tatitu nayar uñjarakitu sasina. Ukata Tatituxa nayaru, ukata Tatitu nanawanakaxsa ukapachparaki, ukapachparaki naxa taqi ukanakan irnaqañap munarakta. Kunjamtix maynix jakaypak jakaski. Uka chuymapan utjkixa, ukaxa yaqha kastapï uñjasiraki, ukhanxa. Ukat jupa pachpati uñjasiñ munapxan ukaxa, ukat Tatituru katuyasxin jumanakaxa, wali askini jikxatsipxarakita. Usjam janiw ukhama, jan ukasti obedidon ukhama jikxatsipxarakita. Jumanakaxa khitinakas munapta, wali jach'at arsupxam, khitis jumanakax kawkïr ukapanits munapta. Tatitu jumanakar uñjañ munaptam. Tatitu jumanakar uñjapxätama. Janiw nayaxa nä pachpa jakxiristi. Tatitu manq' churita, jumanakaxa manq'apxätaw. Ikipxarakïta, irnaqapxätapï. Tatitun arunakapsa qhanañchapxätaw. Ukatxa, nayaruxa irpxaskitu Tatitu, nayaru taqi ch'amani nayaru uñjaskarakitu. Ukat jumanakaxa, jumanakpach uñjasiñ munapxäta. Aka usa jupaxa, ukat jupaxa, jupa arca kathapiñ munanxa, uka jiwasar uñjarakistu. Taqpach nan jakaway jumaru churxsman, nayax jumatakiw jakä sasin. Nayax jumarurakiw, jumaru munarakisma sasin. Tatitu nayaru irpnaqita sasin. Ukham chuymanip natix maynixa. Jumanakaxa, wali, wali Tatitun, wali k'uchiw jakapxarakïta. Janiw khitis utjkiti Tatitjam jiwasar muniri. Janiw Tatitut juk'amp jiwasaxa. Ukat jichhaxa, ukhama. Ukat jichhaxa Tatituru iyawsañäni. Ukhamäpan. Yuspagara. Ya, don Edwin, es que yo mañana por la mañana quisiera pasar y ya adelantarlo, digamos, ¿no? Cosa de que esté todo cancelado. Y si es que mañana podrías firmar el contrato, mucho mejor, porque tal vez sábado voy a estar con algunas ocupaciones. Les rogaría, don Edwin, sea mañana. Buenas noches, hermano. ¿Cansado? Sí, un poco. ¿Y tú? Sí, cansadito un poco. ¿Y qué tal? Bien, creo que el último medio sueño. Siempre me da sueño. ¿Ahorita acabado? Sí, hace ratito. ¿Cuánto tiempo? ¿5 minutos? Sí, ¿no? Ah, ya. Menos. Sí, 5 minutos. Ah, ya. Me he atrasado. Me espero harto, ¿no? No, le comento que ha llegado ahora. Porque recién solucionaron el problema de los auriculares, no daba. Ah, ¿sí? Dios por algo tiene que, ¿no? Sí, ¿no? Hasta que usted haya la gracia. Sí, pues. Ah, sí, no, no podía, no había audio en los audífonos. Ah. En los auriculares, perdón. Entonces, oh, qué gracia.